Чинэкэ нэһилиэгэр сопхуос эрдэхтэн оҕуруот аһын ыһыы, олордуу киэҥ сирдэри ылара. Оччоттон баччаҕа диэри манна сыллата хортуоппуйу бүөбэйдээн күн бүгүҥҥэ диэри үүннэрэллэр. Ол сайылыыр үрдүнэн 179 гектар сир ыһыллыбыт буоллаҕына, биһиги уопсай былааммытын 1900-тэн тахха тонна почти 1900-тэн тахха тоннаны толордубут диэххэ наада. Ол аата биһи былааммытын 100% толордубут. Тыа хаһаайыстыба министерствота биэрбит былаанын, но 179 сиртэн биһиги 9,6% гектар сирбит ууга баран, бадараан буолан кыайан хостоммотулар. Биллэн турар, оҕуруот аһын уурар, хаһаанар анал сир баар буоллаҕына, киһи хортуоппуйу төһө баҕар өлгөмнүк үүннэриэн сөп. Онуоха улуус салалтата бу боппуруоһу өйөөн, нэһилиэккэ хортуоппуйу харайар саҥа тутуу баар буолла. Биһиэхэ улууска үлэлиир муниципальнай программа баар тыа хаһаайыстыбатын иһинэн. Ол иһинэн оттон биһи сыл аайы хортуоскаҕа бу үүннэрээһиҥҥэ былааммытын толорбот буоллахпытына, биһиги улууспут салалтата уонна оттон улуус депутаттара бу үп-харчы көрөннөр, билиҥҥи туругунан биһиэхэ Бүлүүгэ овощехранилище тутуута түмүктэнэн эрэр диэххэ наада. Ол курдук 200 тонналаах аныгы технология эппиэттиир климат-контрольдаах саҥа овощехранилище тутуута бүтэн эрэр. Билигин саҥа тутуу түмүктүүр үлэлэрэ ыытылла тураллар. Ол курдук тутуу биригээдэтэ үлэни болдьоҕор бүтэрэр былааннаах. Ата бу объект тоҕуона бырыһыан бүтэн турар. Аҕыйах кыра мелочтар хаалан тураллар, ото ол бүтэрдэхтэрин оттон дальше отопление ата запуск барбыта, глаз киирэн турар. Онно хортуоскаларын бу билигин бу кыра мелочтар бүтэрдэхпитин уже хортуосканы киллэриэххэ сөп. Бу объектка үс үй үлэлээтибит. Биэс буолан ылыстыка каркааһынан таҥныбыт уонна сендүүһүнэн бүрүйдүүт. Сендүүс панельынан. Бу овощехранилище 200 тонна хортуоскаҕа хранениета. Хортуоппуйу харайар анал дьиэ тутуллан, манна олохтоохтор эмиэ бэйэлэрин хаһаастарын уурар буолуохтара. Итини тэҥэ нэһилиэккэ саҥа эбийиэк үлэҕэ киирэн, үлэ да миэстэтэ тахсыаҕа.